Assalamualaikum, selamat pagi semua. Kali ini saya akan menunjukkan sebuah video singkat tentang etika batuk yang baik dan benar, serta cara mencuci tangan yang baik dan benar. Simak baik-baik ya, selamat nonton. Yang pertama, etika batuk. Nah semuanya, setiap manusia yang ada di dunia ini pasti sudah pernah merasakan batuk. Lalu, apakah batuk kita itu termasuk batuk yang baik? Apakah etikanya sudah dapat atau belum? Sekarang saya akan menjelaskan tentang etika batuk. Coba kalian perhatikan baik-baik ya, apakah batuk kalian itu termasuk dalam etika yang baik atau yang kurang baik? Selamat melihat. Contoh pertama. Yap, kita bisa lihat bersama. Melihat dari video sebelumnya, contoh batuk yang seperti tadi termasuk batuk yang tidak baik. Karena kalau kita batuk seperti itu, nantinya virus-virus yang ada dalam tubuh kita akan masuk ke tubuh orang lain. Ingat ya, itu nggak baik, jadi nggak boleh ditiru. Yang kedua, yang ini udah bagus sih, udah ditutup. Tapi cara nutupnya salah. Kalau kita nutup batuk pakai telapak tangan, nanti virus yang ada dalam tubuh bakalan pindah ke tangan deh. Kalau kayak gitu kan percuma. Jadi cara yang ini juga jangan diikutin ya. Yang ketiga. Nah, kalau yang ini udah bagus ya. Kalian bisa mencontohnya, yaitu batuk dengan menggunakan lengan dalam. Kalau batuk seperti ini, virus-virus dan bakteri yang sudah dikeluarkan tidak akan menjangkiti orang lain. Dan juga tidak akan menjangkiti diri sendiri. Lebih aman deh pokoknya. Yang keempat. Cara yang satu ini juga cukup aman, bahkan bisa dibilang sangat aman. Karena dengan menggunakan tisu, virus dan bakteri yang sudah keluar akan ada di tisu, dan kita bisa membuang tisu itu supaya virus dan bakterinya tidak menyebar. Yang kelima. Yang terakhir yaitu memakai masker. Jika kalian merasa batuk terus-menerus, lebih baik kalian memakai masker. Dengan begitu, virus yang ada dalam tubuh kalian tidak akan menjangkiti orang lain. Oh iya, memakai masker juga tidak boleh terus-menerus loh, ada batasnya. Kalau misalnya masker dirasa sudah basah, lebih baik diganti dengan yang baru. Dan masker itu ada 2 jenis loh. Mau tahu? Simak ya. Ini adalah 2 contoh masker yang biasanya kita lihat dalam kehidupan sehari-hari. Yang sebelah kiri atau yang berwarna hijau, biasanya masker ini dipakai oleh tenaga medis. Masker ini merupakan masker sekali pakai, jadi jangan dipakai berulang-ulang ya. Kalau misalnya kita memakai masker ini dan dirasa maskernya sudah basah atau sudah cukup lama, jangan lupa untuk dibuang. Tapi sebelum dibuang, jangan lupa digunting terlebih dahulu ya, supaya tidak disalahgunakan oleh orang-orang yang tidak mengerti. Yang di sebelah kanan disebutnya masker kain. Biasanya masker ini memiliki bermacam-macam warna dan motif. Masker seperti ini bisa dipakai berulang-ulang, tapi harus dicuci terlebih dahulu. Cara mencucinya yaitu dengan direndam dengan air panas. Selanjutnya adalah cara mencuci tangan dengan baik dan benar. Cara mencuci tangan yang baik adalah dengan menggosokkan kedua telapak tangan menggunakan sabun. Yang kedua, bersihkan punggung tangan kalian. Setelah membersihkan punggung tangan, kalian harus membersihkan sela-sela jari tangan kalian. Setelah itu, bersihkan ibu jari dengan cara seperti video ini. Lalu bersihkan kuku kalian seperti ini. Dan setelah itu, bersihkan jari-jari kalian seperti ini. Yang terakhir, gosokkan bagian pergelangan tangan kalian. Lalu bilas sampai bersih. Dan selesai. Terima kasih karena sudah menonton. Wassalamualaikum.